Astagfirullah. Dia nak nganan. Ambil jalur apa? Sen dia. Setitik. Dek, Handoyo, Dek. Handoyo. Handoyo. Tu di depan. PO Handoyo. Itu PO Handoyo. Handoyo. Warna pink.